सन्तु सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कस्चित् दुःखभाग् भवेत्। हरि ओम हरि ओम हरि ओम। जय जय राम जय श्री राम जय सनातन हरि हे जय जय राम जय श्री राम जय सनातन हरि हे। हरि नाम रखे बैकुंठ प्रकाशे प्रेम अमृतर नदी हे श्रीमंत शंकर पार्वती ब्रह्मांडक नदी हे गोविंदर प्रेम अमृतर नदी बहे बैकुंठर तरा हे सारी पुरुषार्थ ताहार निजरा हरि नाम मूलधारा हे जय जय राम जय श्री राम जय सनातन हरि हे। हरि भक्ति दान दिया जगतक नारिला हर सिंधु हे कृपालु शंकर नाई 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 आन बंधु हे जय जय राम जय श्री राम जय सनातन हरि हे। हरि भक्तिर पातिल
পাতিলন্ত হাত শংকৰে জগত জুৰি হে ৰাম নাম ৰত্ন সেহায়া জগত চলয় বৈকুণ্ঠ পুৰি হে জয় জয় ৰাম জয় শ্ৰী ৰাম জয় সনাতন হৰি হে জয় জয় ৰাম জয় শ্ৰী ৰাম জয় সনাতন হৰি হে পরম বন্ধু হে জয় জয় রাম জয় শ্রী রাম জয় সনাতন হরি হে হরি নাম রক্ষে বৈকুণ্ঠ প্রকাশে প্রেম অমৃতর নদী হে শ্রীমন্ত শংকৰে পাৰ ভাঙি দিলা বহে ব্ৰহ্মাণ্ডক ভেদি হে নদী বহে বৈকুণ্ঠৰ পৰাগে চাৰি পুৰুষাৰ্থ তাহাৰ নিজৰা হৰি নাম গুণ ধৰাগে জয় জয় ৰাম জয় শ্ৰী ৰাম জয় সনাতন হৰি হে ভকতিৰ পাতিলন্ত হাত শংকৰ জগত জুৰি হে ধনয় কৃপালু শংকৰ নাই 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 আন বন্ধু হে জয় জয় ৰাম জয় শ্ৰী ৰাম জয় সনাতন হৰি হে
And so, ladies and gentlemen, now I would like to invite Mr. Pranjal Saikia up onto the stage to share with us a beautiful Assamese inspirational poem. And so, please welcome to the stage Mr. Pranjal Saikia. Om Shanti. This is a poem by whom we lost recently, Hiren Bhattacharya. Our beloved, our respected Hiren Bhattacharya. We lost that beloved poet a few months back. He has written so many poems for the society, for the country, for the human being, and for the mankind. This is one of his beautiful poem that speaks of world peace, harmony. Wherever I go, what I speak, whatever I think, it is only for the mankind, for the love, for the human chain. I go to the sea, ocean side, I go to the desert, I go to the hilltop. I make only friends, no enemy. I have no enemy anywhere in the world. I have only friends. I have nothing to give. I can give. I can pour only a handful of grains, food grains, that's what I have only. And that is only for the peace. Morde. Om Shanti. Mor ganor ganor, mor pranor pranor morde. Mor protitu kame, mor protitu sintai. Ei dehor bukut rose. হয় সোণোৱালী ভৱিষ্যতৰ সপোন মোৰ জীৱনৰ আহে আহে মোৰ যৌৱনৰ কহে কহে সেই সপোনৰে কলৰুল দেখে দেখে দেশ আছে দেখে দেখে দেশ আছে এনে বহু দেশৰ অৰঙে দৰঙে মই ঘূৰিছো বহু বন্ধুৰ সতে হাতে হাতে হাত ধৰি ফুৰিছো কেতিয়াবা সাগৰ পাৰত কেতিয়াবা খেজুৰ তলত নতুবা পাহাৰ তলিত খন্তেক জিৰাইছো বন্ধুৰ সতে প্ৰাণ খুলি প্ৰাণৰ কথা পাতিছো তাৰ পাছত আকৌ আৰম্ভ কৰিছো মই নতুন যাত্ৰা এনে বহু যাত্ৰাৰ শেষ মোৰ দেশ যার বুকুর উমে মুখ দিয়ে ভাল পোৱাৰ আনন্দ যৌৱনৰ প্ৰাচুৰ্য জীৱনৰ নতুন অৰ্থ যাৰ প্ৰতিটো পুৱাই মোলৈ লুকাই আনে ঐশ্বৰ্যৰ বিপুল সম্ভাৰ প্ৰতিটো সন্ধিয়াই বৈ আনে স্নিগ্ধ ফুলৰ সুবাস প্ৰতিটো ঋতুৱে দি যায় জীৱনৰ আশীৰ্বাদ এই দেশৰ বাবে মই জীয়াই আছো এই দেশৰ বাবে জীয়াই থাকিবলৈ মই মৰণ পণ কৰিছো ৰনুৱা বনুৱা হালুৱা এই সকলোৰে মাজত মই আছো মোৰ দেশৰ বাবে অনৈক্যৰ মাজত ঐক্য হৈ বিৰোধৰ মাজত সংহতিৰ সম্ভাৱনা হৈ মই আছো জীবনে মরণে হয়নে সপনে মই শুনিছো এই দেশৰ আহ্বান শত্ৰু মিত্ৰ মই সকলোকে চিনিছো সিহঁতৰ অন্তৰ মই বিশ্বাসেৰে জিনিছো শান্তিৰ চৰাই জুৰিক আজলি ভৰাই মই দিছো ভৰালৰ এমুঠি ধান পরানোর একুতি গান আরো তো মোর একো নাই
মোৰ দেশ মোৰ কল্লোলিত সপোনৰ উত্তাল তৰংগই মোক লৈ যায় গভীৰৰ পৰা গভীৰতৰলৈ আদৰ্শৰ কঠিন পৰ্বতমূললৈ মোৰ দেশ আমাৰ কবি হীৰেন ভট্টাচাৰ্যৰ মোৰ দেশ আমাৰ শান্তি আমাৰ মানুহ আমাৰ প্ৰাণ আমাৰ মৰম এই আমাৰ আহ্বান ওম শান্তি ওম শান্তি Thank you very, very much, Mr. Pranjal Saikia. Thank you. So, ladies and gentlemen, my name is Anthony Phillips. I come from Oxford in the United Kingdom, and I am very pleased and proud and privileged to be part of the Future of Power team here in Guwahati. First of all, I want to say that I'm delighted to be in Assam and particularly in Guwahati. I have found here bhavna that very other cities can boast about. You are people who have a lot of love and speak always from the heart. And this is important for us because when we speak honestly and we speak from the heart, which is not like what we do when we are in the business. You know, I come from the corporate world. Should I speak in Hindi? But I warn you, my Hindi is not very good. So I'll do a bit of a mixture between the two. English, Hindi is fine. Most of you speak English? Most of you? Okay, thank you. It's easier for me in English because Hindi I'm still learning, so I'll come into Hindi in a minute. So, it's been wonderful. You know, in the corporate world, we are always given a speech that we have to speak, particularly when we are in front of the media and television, because they tell me, speak what we have written and please don't ad-lib. Because if you ad-lib, you speak the truth, and they don't want that. They want you to speak exactly what they've written. Here we come without any notes. We just speak what comes in our heart. And that's what I find wonderful about this city and of Assam. Question comes, what is the future of power? What are we doing here? Why are we in India? Future of power, the power is world power, विश्व का पावर. 2500 साल की पहले 2500 साल के तक वर्ल्ड पावर, विश्व का पावर इधर भारत में था, इंडिया में. इसके बाद ये पावर शिफ्ट हुआ. इधर से पावर मैनी कंट्रीज में गया. इधर से गया चाइना, इजिप्ट, स्पेन, ग्रीस, रोम, ग्रेट ब्रिटेन, और अभी ये पावर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में. जब ये पावर इधर था तब ये पावर सॉफ्ट पावर था. सॉफ्ट पावर का मीनिंग ये है कि वी वर रूल्ड बाय benevolent kings, kings who cared for their people. उनको लव था प्रजा के लिए, और कोई वोरिंग नहीं था. इधर कोई टैक्सेस नहीं था तब, और सब लोग खुश थे. इनको सॉफ्ट पावर कहते हैं. इसके बाद जब पावर इधर से दूसरी कंट्रीज में गया तो ये पावर हार्ड बनने लगा, कोरोसिव पावर. अभी ये पावर जो अमेरिका में पावर है, इनका डेफिनेशन ये है कि हमारे पास कितनी मिसाइल्स और बॉम्ब्स है और हमारे पास कितना पैसा है. ये पावर का डेफिनेशन है अभी. लेकिन ये पावर अभी वापस भारत में आ रहा है. मालूम है आपको? ये मानते हो आप? आप देखते हो कि दुनिया में अभी शिफ्ट हो रहा है. यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका
का जीडीपी देखो, उनका डेट का बिल देखो कितना बढ़ गया है, उसका जीडीपी नेगेटिव है। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज यूरोप में दे आर ऑलरेडी ब्लोटेड विद डेट, इतना उनका कर्जा है। तो ये इकोनॉमिक मेल्टडाउन और फाइनेंशियल मेल्टडाउन हो रही है और ये पावर वापस भारत में आ रहा है। हमारा क्वेश्चन ये है कि जब ये पावर भारत में वापस आएंगे तब पॉसिबल है कि हम ये पावर को वापस सॉफ्ट पावर बना सके। भारत एक ही कंट्री है दुनिया में कि जिधर अभी तक हमारा ट्रेडिशन है रिलीजियस, हमारा ट्रेडिशन है, हमारी कस्टम सिस्टम्स, ये सब है सॉफ्ट पावर का। आप बोलेंगे कि अभी देखो डेमोक्रेसी का क्या हालत है, सब लोग झगड़ा करते हैं कॉन्स्टेंटली, ब्राइबरी करप्शन कितना है। तो इज इट पॉसिबल कि ये पावर को हम सॉफ्ट पावर बना सके? तो इसलिए हम एक एक स्टेट में जाके एक एक उनकी मेन सिटी में ये प्रोग्राम बना रहे हैं। और जो आपका लीडर्स है, लीडर्स मीन्स नॉट पॉलिटिशियंस, लेकिन लीड नॉट ओनली पॉलिटिशियंस, लीडर्स मीन्स कि जो जो एक एक प्रोफेशन का बड़े हैं उनका लीडर्स, उनको हम इनवाइट करके ये चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि ये सब लोग पावरफुल है। पावरफुल का मीनिंग ये है कि जब ये कुछ भी बोलते हैं तो उनका बहुत लोग सुनते हैं, इनका मतलब पावर। तो इन लोग को हम सबको इकट्ठा करके उनको बुला के ये हम चर्चा कर रहे हैं एक एक सिटी में। तो जैसा एंथनी ने आपको बताया, अभी तक हमने ये 14 सिटीज में ये कर चुके हैं और अभी आसाम में किया, और 32 सिटीज में हम ये करेंगे और सब इधर जाके ये क्वेश्चन पूछेंगे कि ये पॉसिबल है कि नहीं। आज आप सुनेंगे ये लोग को एंथनी क्वेश्चन करेंगे कि आप आज जो कल का प्रोग्राम था उसमें क्या डिस्कस किया और क्या निर्णय लिया, क्या डिसीजन, कि ये जो हम क्वेश्चन सबको पूछ रहे हैं उनका क्या आंसर है। तो ये आप सुनना अच्छी तरह से, लेकिन मैं जो आपको कह रहा हूं उनकी प्लीज आप थोड़ा सोचना कि भारत को अभी तक अंडर डेवलप्ड कंट्रीज के कहा गया है, वो अभी डेवलप्ड कंट्री होने वाली है, उसमें कोई शक नहीं है। और ये भी शक नहीं रखो कि भारत विश्व पावर का कस्टोडियंस बनने वाली है। तो नॉट इफ, जब बनेगी, कब बनेगी, इनका क्वेश्चन अभी टाइम है। जब वो बनेगी तब हमें सोचना है कि सॉफ्ट पावर का मीनिंग क्या है और हम सॉफ्ट पावर को वापस कैसा ले आए। शॉर्ट में यह है कि जो स्पिरिचुअल एक्शन है उनको हमारी डेली लाइफ के साथ कंबाइन करके उनको अपनाना है। अब तक सब कहते हैं कि जो स्पिरिचुअल लाइफ है और हमारी डेली लाइफ, उनको मिक्स नहीं करो। आप सोचो कि गांधी को हम क्यों याद करते हैं, मदर थेरेसा को क्यों याद करते हैं? नॉट बिकॉज कि उनकी क्या रिलीजन बैकग्राउंड थी, इसलिए याद करते हैं कि उनका जो भी एक्शन था वो स्पिरिचुअल एंड एलिवेटेड एक्शंस था, सेल्फलेस एक्शन था। तो इस लोग ने उनकी डेली लाइफ में स्पिरिचुअल एक्शन का कॉम्बिनेशन करके ये किया, इनको सॉफ्ट पावर कहते हैं। तो ये सॉफ्ट पावर हमें हमारी लाइफ में अपनाना है, ईच भारतवासी को ये करना है। और हमारी लाइफ को एलिवेट हम करेंगे एक एक भारतवासी, तो सारी भारत में ये फैलाएगा और हम इनर पावर से ये स्ट्रांग बनेंगे और पावरफुल बनेंगे। ये मेरी आपको रिक्वेस्ट है और ये आपको सोचना है और आज आपको सुनना है कि क्या भारत में हो रहा है और क्या होने वाला है। थैंक यू, आपने पेशेंस से मुझे सुना।
And now, ladies and gentlemen, I'd like to invite onto the stage Dr. Nirada Devi, Dr. Gautam Barua, and Mrs. Betty Steinhauer to join me in their seats here. And I'll give them a little moment to come. Please welcome them to the stage. Do take your seats. We'll make ourselves comfortable. And now, ladies and gentlemen, it is really our intention at this portion of the program to allow you to get some idea as to the flavor of the dialogue that we had yesterday amongst some 30 of your leaders here in this community. Now, I am very, very well aware that I am on stage with some pretty intimidating people. These people that I have invited on stage have done a lot in their lives, so I'm going to go one by one to each of them to see if I can educe, if I can get out of them just a flavor of the inspiration that they got from the program yesterday. So my first question is for Dr. Gautam Barua, but before I ask you the question, I'd like to introduce you a little bit to the audience here. Now, Dr. Barua, I do feel slightly intimidated sitting next to you because I know, because I've seen your curriculum vitae, and the people here may not know that you are not only well educated, but you are extremely well educated. You are one of the top people at IIT, and I remember we have a little joke in the West about the IIT, and that is, if you fail to get into the IIT, don't worry, you can probably get a top scholarship to Harvard. So you are a director of one of the best schools of management, of technology in the world. And so I would say that you are at the leading edge of what the world is going to do next. And there you were yesterday with us in the dialogue. And what I'd like to ask you is to share with the group here what your main inspiration is as you think about this transfer of power, the future of power, what the qualities are needed in the kinds of people that you are associated with as you equip the young people of today to take on these leadership roles. Dr. Barua, please share with us. Thank you, Anthony. Thank you for those kind words. I may have a few degrees, but I'm not much more educated than all of you in front of me. A few degrees does not make one more educated than others. It is what we learn from life, how we move forward is what really makes us educated. And I really got educated yesterday. As he said, there were 30 of us, and the likes of Anthony and Nazir Zuma and others helped us along to introspect, to think about where we are and how we move forward. And we looked into what they call the inner power versus the outer power. So normally when you are in a leadership role, you are exercising the so-called outer power. But what we yesterday did was to look inside and see how our inner power can be enhanced, what are introspect to see what we are doing and how we are doing and how we can do things better. And we looked at issues about how we have got inspired, how we can inspire others, and what we need to do to get everybody together towards this, what has been already talked about as the soft power that we are talking about. Because power can be exercised in coercive ways, power can be exercised by fiat, but power can also be exercised by example, power can be exercised by getting respect, by showing the way. And for that,
our inner power must be strengthened, must be enhanced. And we had a dialogue among ourselves, along with our facilitators, and we went forward, and I really did learn a lot about not only myself, but all my other colleagues who were there yesterday. Thank you very much indeed, Dr. Brewer. Now, good big hand for him. I'm going to try and dig a little bit deeper into exactly what changes have taken place between yesterday and today in your life. But, Dr. Devi, I would like to introduce you. Now, I was extremely lucky yesterday because as well as being a MC, facilitator kind of chap, I was actually allowed to sit in these conversations. And it was my great pleasure to personally meet with you and speak in some depth and detail during the first session in the morning. And I learnt a lot about you. I learnt, in fact, that you're a chemist, but that you weren't going to be a chemist until suddenly somebody inspired you to become a chemist. And since that time, you have gone on to do great, great things. You are currently the principal of Cotton College here in Guwahati. But of course, as all of you know, Cotton College is probably the best college in this area, but of course it is also one of the top colleges in the entire country, which means it's probably one of the top colleges in the world, and here you are, the principal of it. You were describing the children, the young people that you are responsible for, and it struck me that really you may be interested in chemistry, and you may well be a scientist, but your heart is with the young people. Your great motivation is with those people, and you see a great responsibility for them. So I wonder whether you now could share, relative to that group, your inspirations that you took and your thoughts for that group as you went through this dialogue for the future of power. Okay, thank you for this kind introduction. I am not so at a high position that I have just started my responsibility and I have to carry over too long, and I do not know how much I can be successful, but I will try my best, first of all. After deliberation of this dialogue program yesterday, I am convinced on a few things, and I am proud to share with you that I am convinced in that way that for the progress of the country and for a community to be powerful, it must be soft power. And I am convinced yesterday that soft power is challenging, but it is productive in the long run, while the hard power has instant result, but counterproductive. As a teacher, I feel that we are in the midst of our next generation. We are leading our next generation. So I think it is my genuine feeling that if we can, in fact, each of us who is a leader in one's own affairs, in own thinkings, the only part that we have to lead the next generation, and I believe that if our next generation can inculcate integrity, honesty, and dedication, and I believe we will emerge to the powerful country. And for that, we must have wholeheartedly be dedicated to that one. And students, mainly the future generation, we are creating the real leader. We have to create the real leader from the next generation only, and this is our responsibility, each one of us, what I was convinced yesterday, that way.
Thank you very much. And so now I would like to introduce you to Mrs. Betty Steinhauer. And I hope she doesn't mind me saying this. She is also in love with India. I brought her here. I'm very proud to say that I brought her here over 20 years ago. And when I first arrived in Bombay with her, I had to hold her hand extremely tightly. Otherwise, she was going to run back onto the plane and fly away. She was a little bit worried by some of the dirt in the streets in Bombay. However, since then, she has come to your shores almost every year, at least once a year. She is totally in love with India and totally committed to India. She is the founder of the People Bridge Foundation, which is a foundation that works with small organizations all over the world, including India. And indeed, right now, she is working in Mount Abu, Rajasthan, with the Global Hospital and Research Center there. And she has traveled from Mount Abu here to be with us for our dialogue. And so this person knows the world, she knows India, she knows development, and she knows about the transfer of power, because her foundation is all about transferring knowledge, transferring practical information, and the wherewithal for every person in the world to be successful. So please welcome Mrs. Betty Steinhauer. Now, Betty, after that introduction, you better have some answers for us. That's quite the introduction. So what are your inspirations? You were with us yesterday, all day, and I think you had a good time. Could you share some of your inspirations and insights? Well, first of all, thank you, Anthony, for that wonderful introduction, and thank you for allowing me to be in your lovely city. And this is a very new part of India for me and my very first time in the Northeast, so I welcome the opportunity to be here and also to be involved in this wonderful program, The Future of Power. For me, yesterday was quite interesting because when I first got there, I spoke to a number of the leaders that were going to be in attendance, and they really were a little unsure about exactly what they were doing there. Why were they there? What was the program going to be? And to my amazement, in the very first session, people bonded very, very quickly and got to really the heart of the matter, which is the soft power, how you empower people, how you can work in community development in your community in your various areas. It happened very quickly, and people started to talk in very confidential terms, in terms of things that have happened to them in their life, experiences that they have experienced, and how we can come together to make this world a very better, much more a better place to live. So for me, that was the essence of what came out of yesterday. For me also, in Canada, I speak to a number of Indian students at our local university on various occasions. And my message always is, you are from India, never lose your family values. Your family values are the most important thing, and hold on to them, because that will be part of the future of India. Thank you very much, Mrs. Steinhauer. So we did a lot of work, and we asked the participants to go inside to investigate what their values were, and to get some insights into what, therefore, the values necessary for all the people of India to inculcate in order to be able to properly hold what is, without a doubt, your future right, which is to hold power to lead the world. So, Dr. Devi, I would like now to just ask you to give your insights as to what you think the values most necessary for India are in order for her to lead the world. What are the values that you find most important
that your children inculcate in order to become proper, fully functioning members of a leadership society? Yes. Here, the generation of good, moral, rational, and prospective ideas and dissemination of it through proper channel, I believe it is the future of the power in India. That when for any development the plan is made, but during implementation of the plan, there is sometimes it is my feeling is that sometimes it is misimplemented. So in that way, maybe because of misconception, misunderstanding of that value, and it is our responsibility to channelize so that a good plan can be implemented in a correct way. But within this plan, there has to be something disseminated. These values, maybe you have some insight as to what the values are. The value, for instance, of honesty. Yes. How important. Who here isn't honest? That's the problem. Everybody's honest. So how can we get everybody to really be honest? What's missing? Why aren't we all honest? What are your thoughts on this? What I feel is that spiritual quotient is missing sometimes, not always. Yeah. And I feel that spiritual quotient is so important in planning of this one. Yeah. Are you in your school, are you doing anything in terms of inculcating spiritual understanding in the students, or is that not allowed in the system? It is allowed, and it is in fact not specially, but while in the collective discussion, generally we always talk about that humanity, spirituality, what is the heart, how we can help our neighborhood, and this way, in the informal way, we try to innovate them towards this. Okay. So, Dr. Barua, you are dealing with young people who really do have their finger on the button of the future. They're the ones that know all about computers, technology, the leading edge of business and world life. In all your dealings with the young people that you deal with, what do you think are the greatest obstacles for them being able to take up all these powerful, positive concepts of soft power? What's in the way? Why are these young people, why could they fail? And then, how can we make sure that they don't fail? Yes, this is something that we are facing all the time. There are many challenges, and surprisingly maybe to some, the challenges are primarily due to the sheer success of their endeavor, whatever they have done so far, and also of the success of the Indian economy. Because there are lots of good things to look forward to. Good jobs, good life, success. And these actually become a hindrance in their development. What I want to do is really get out of you your insights into how India can inculcate these values and make sure that especially the young people are motivated, inspired, and really want to live by these values rather than just quoting in good books and talking about it. Okay, I will try. Trust, loyalty, love are three values that I personally feel are extremely important.
And if I compare an Indian family to, for even example, my own family in Canada, I have 2 children, I have 4 grandchildren, I'm divorced, but I think that the love and the care and the nurturing that happens here just doesn't happen the same in the West. I can't imagine my children looking after me the same way that a family here would look after their parents. I happened to visit a couple of months ago a senior citizens home, and I spoke to a number of the seniors, and they were all Indian in that home. And I was so impressed with the number of them that had their families all around them, their grandchildren were there, their children were there, various nieces, various nephews, various other extended families. That wouldn't happen in Canada in the same way. We might out of obligation go to visit our mother or our father once a week out of obligation, but it seems here it happens more because it's really part of it's part of your value. I can't think of another word, but it's part of the love and the caring and the responsibility you feel towards your family at every level. So I think everyone will agree that in this beautiful country, not everything is working perfectly. Absolutely. Yeah? So why not? What's the problem? You know, the Indian family is close-knit. There is love, there is trust, there is loyalty. You know, as India moves forward economically, there's great temptation. And the great temptations of the West are greed and lust for power, etc., etc. We're talking about the future of power. So what are the obstacles? What are the obstacles in all of our hearts? What are your insights from the day you spent yesterday? You know, I've been talking about the youth, and it's so easy to say, oh, well, the next generation. If we fix the next generation, all will be well. And I guess the last generation that were our mothers and fathers said the same thing. Well, here we are today. What about us? How can we change? What can we do right here, right now? What were you inspired through the dialogues yesterday in terms of inculcating in your life so that as you move forward, you can move forward even more towards the light? Because not only is it our responsibility to help the youth and the children for tomorrow, but it is definitely our responsibility to make sure that we stand on firm ground. Dr. Devi, would you like to make your comments first about that? Do you think it's fair what I've said? Yeah. Okay. Here is love is there in the families. Integrity is there within the family, but sometimes it does not spread to the neighbors. And I believe that spread to neighbors will be appropriate. So what's in the way? Why don't we love our neighbors? Are we frightened of them? Do we naturally hate them? What's the problem? Dr. Barua, from your perspective, because you are a great leader. No, I'm not, but... yes, you are. Yes, I think, well, I'll not like to comment on my neighbor. I have a good neighbor. But I think the problems are to do with the way our society is. There is so much poverty, there's so much hunger, there is so much inequality, that there is injustice. And when there is injustice, people will try to make it right. And sometimes to make it right, they may take the wrong way. And that is why I think that many of the ills that we have today will go down as we move forward. But the challenge is to move forward in the right way and not in the wrong way. Because we may become rich and all of us are scoundrels, and that's not going to be a good thing. So we got to become saints and rich. Yeah, good, very good point.
And so, Mrs. Steinhauer, again, as a world citizen, what is your view around justice, this obstacle of justice, and what is the role of justice in the establishment of this better world in which soft power can flourish? Well, first of all, I think there are various definitions of the word justice, and I would just like to say that out of yesterday, I came away with great hope. I came away from a meeting with a group of leaders that I felt were inspired. I think they felt hope too towards what they could do to assist the society. I'm not going to say fix the society because I don't think that's appropriate. And I also would like to suggest that possibly out of yesterday, a whole network could be put together so that these people can somehow meet together, discuss various situations, discuss issues that are going on. And it's going to take time, but I'm a great believer that the beginnings happened yesterday, and I hope to see them carried on in the future. Fantastic. So, I said that I was going to try and get you to reveal some of the inner work that you have done. Because one of the things that strikes me as we go around the country in these dialogues is that the real work is about the insights that we get about ourselves. And I know our very skilled facilitator was working hard to get people to bring out into their consciousness what they feel and what their own most important core values are. And so here in front of about 1,000 people, I was wondering whether I could get you to own up to what your core values are so that they might be able to be inspired by your lives. Yes, Dr. Barua. That's a very tough one. There are many core values I think all of us have, but if I have to pick one or two, based on the kind of work I do, is dedication to work and humility. Because I work in an environment where there are so many people, most of them don't listen to me, and most of them tell me what I'm doing wrong. So I must be humble, I must listen to them, and I must be dedicated. These are my core values. And before I let you get away with not saying anymore, can you tell us some instances where you really have been tested with this humility and how it's actually given proof that humility works? Because, you know, I think all of you will agree, humility is good, isn't it? Right? Do you agree? Humility is good. But what I want to know, and sorry for putting you on the spot here, does humility work? What's your experience? Yes, I'm glad to hear that it does work, and we know, but I need to know from you a little insight and experience in how humility has worked for you. So it gives us hope that, yes, to be humble is an okay thing to do. Yeah, as I said, you know, there are so many students in my campus, and with technology, with the Facebook and news groups, it's very easy for students to vent their anger and their dislike of things. And so it's fairly common to read messages like, if only the director paid a little more attention, the roads would be better. If only he could come and eat food with us, he will know what horrible stuff we are getting, and so on and so forth. Now, when these things come up, it is my job to understand what is wrong with them. It is not for me to become all arrogant and angry and say, who are you to tell me, and all that kind of thing. I have to listen to them, I have to understand their anger, and my job is to show humility and to explain to them. And what do? I do the only thing I can do. I said, when I was a student in an IIT 30 years ago, the food was even worse. So things are getting better. Now, Dr. Devi, it's your turn now. Share with us what your core values are that have really made you the great person you are. And I mean, I know what they are because I experienced them. So let's hear from your mouth what you understand to be your core values. Yeah. Basically,
I am a teacher, so only this year in the month of March, I joined as principal of the college. So before that, I was only teaching the chemistry students. I was busy in one department, one group of students, and we were only with some value-based education and dedication to the subject itself. But when I joined as principal here, that great responsibility to the whole campus, to all the students. It is 4,500 students in Cotton College at present. So all the students came. Now, Cotton College, you all know, some conditions are very poor now, and generally some news also comes, some ill happens many times among the students. That when I visited the hostels of the students, because previously I was also in the hostel of the Cotton College when I was a student. And now, being the principal, when I visited the hostels, I have seen that the environment and the buildings, that environment is very important for a person to grow, for a human to grow. And I am trying to first provide that environment, first of all, so I feel that this is my job to provide these facilities for students in today's time. And after that only, I believe that when the environment of the hostel sense, I think the student will also sense. In respect to the hostels, I am saying, because some problems I am facing from the hostels of the college. Yeah, sure. So, this is my experience in these few days. Very, very good. Well, thank you very, very much indeed. I think now the time will come. Maybe just one very quickly. Now, your core values, Betty. Probably compassion, and I would just like the opportunity to tell a very quick story. I really enjoy motivating people, and a number of years ago I was visiting a village in northern India, and as the funder of a certain project, and I was sitting at the table at the front, and all the men were sitting in the front on the ground, and all the women were in the very back row, and they were very heavily veiled. I had invited all the women to come up to the front, which didn't please the elders of the village, but all the women came up. And 2 years later, I went back to this village, and one of the women, who probably had on, I don't know how many veils, but a lot, came up to me and slapped me on the back and said, "Ma'am, thank you." That to me was success. Well done. Well, I would like you to all please give a warm clap for our participants. And I thank you all very much for sharing from your heart. And thanks very much for participating. Thank you. So I would also, if you just stay on the stage now, I would also like to invite onto the stage Santosh Didi. Yes, all the people that would come onto the stage, just stay here for the time being. We're going to have a candle lighting ceremony, and I think His Excellency, the Governor of this great state of Assam, will be here in a few moments.
गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे So they'll bring. ज्योत जगाओ ज्योत जगाओ विश्व शांति की ज्योत जगाओ ज्योत जगाओ ज्योत जगाओ विश्व शांति की ज्योत जगाओ इस धरती से अशांति का अंधकार मिटाओ ज्योत जगाओ ज्योत जगाओ ज्योत जगाओ विश्व शांति की ज्योत जगाओ Om Shanti. I have been living in India for the last 2 years, and because of the Future of Power, I've had the chance to meet perhaps 700 or 800 leaders, and I know the newspaper sometimes reports very negative things, but I see a lot of hope. I see some great leadership, and I do really see a very good future of power for India, but not just for India. India needs to lead the world. So please lead the world. Om Shanti. Good evening. Anthony is a great exaggerator. This is the third time tonight. I've been extremely happy to be here and to participate to that event. I had the vision and the desire in my heart to come and not only live in India, but participate to the, I will not call that the renewal of India, but the re-emergence of India, and especially of the Indian youth, as role models and as leaders and as new entrepreneurs with a new spirit for the coming world. I've been staying in India since 2.5 years, after working quite extensively with young people in Vietnam. And as you commented earlier on, one of my key areas of interest is how we can today, in today's world, bridge the very deep tradition and the very deep depth of spirit of the Asian culture with some of the things that the West had to bring. And that has been my work for the last few years, and what I'm seeking to contribute and to participate into the work that is happening in India today, the great re-emergence of India. Thank you very much. I've been very happy to be in Assam. It has been mentioned several times, but you are really coming from the heart. I come from there also, and the meeting was very beautiful. Thank you. Thank you, Frédéric. And now I would like to invite all of you to become quiet for a few moments as we begin a meditation, a short meditation to get us into the right consciousness for the next part
of our program. So now let us have short meditation. ओम शांति। अभी हम थोड़े समय के लिए एक शांति की यात्रा अर्थात राजयोग मेडिटेशन का अभ्यास करते हैं। वास्तव में शांति हम सबको प्रिय है और शांति हम सभी मनुष्यात्माओं का सच्चा स्वधर्म है। राजयोग मेडिटेशन, इसका अर्थ है अपनी अंतरात्मा से जुड़ना और अपनी आत्मा को परम शक्ति शांति के सागर परमात्मा से बुद्धि के द्वारा जोड़ना। राजयोग का अभ्यास करने के लिए हम सबसे पहले तो अपने आप को देह नहीं बल्कि एक चैतन्य शक्ति आत्मा निश्चय करते हैं। हम सब का वास्तविक परिचय ही आत्मा है। आत्मा जो कि इस शरीर के भ्रू के मध्य स्थित एक ज्योति है, चैतन्य सत्ता है, अर्थात वो ही मैं हूँ, वो ही मैं हूँ। मैं एक अति सूक्ष्म ज्योति हूँ। मैं आत्मा ज्योति इस देह के अंदर होते हुए भी मन और बुद्धि के द्वारा उस परम शक्ति के बारे में सोचती हूँ जो कि मेरे ऊपर है। सूर्य चाँद सितारों से भी पार है। परम ज्योति महाशक्ति शांति के सागर परम शक्ति हैं जिनके पास से ही हम आए हैं और उनके ही पास फिर से हमें जाना है। अभी हम अपने मन के नेत्रों से उस परम ज्योति को देखेंगे, अर्थात थोड़ी देर शांति की यात्रा करेंगे। चलिए हम एक अनोखी यात्रा की ओर चलते हैं। ओम शांति। And now, ladies and gentlemen, there'll be a short message from the administrative head of the Brahma Kumaris worldwide, Brahma Kumari Dadi Janki Ji. And so I'd like you now to pay attention to the television screens on either side of the center of the stage for this short address. Om Shanti. Om Shanti. Om Shanti. ये जो फ्यूचर ऑफ पावर का हमारे निज़ार भाई ने साथ में मोरनी बहन ने बड़ा चारों तरफ भारत के हर कोने में अनेक आत्माओं का फ्यूचर के लिए पावर हमारे में कैसे आवे
कितना अच्छा प्लान है। कहाँ तो मैं बहुत डायरेक्ट हाजिर होकर के भी अनुभव किया हुआ है। मनुष्य का ध्यान नहीं है, कितनी कमी और कमजोरी से व्यर्थ बातों में अपना समय गंवाया है। ठीक है, कोई बात नहीं। प्रेजेंट अभी जगना है, जगाना है। दीपावली के टाइम पूरा हुआ है। सभी के प्रति हमारी यही भावना है। अभी अंधकार में रहने का समय पूरा हो गया। जब रोशनी है, ज्ञान सूर्य है और हमको संपूर्ण चंद्रमा मिसल बनना है। चमकता हुआ सितारा, चमकता हुआ सितारा, सारी दुनिया की ग्रहचारी हटाने वाला सितारा। एक सितारे होते हैं ग्रहचारी हटाने वाले, दूसरे होते ग्रहचारी बिठाने वाले। तो हर एक अपने आप को देखे मैं कौन हूं। तो इसलिए मैं 3 बारी ओम शांति अपने से तो करती हूँ, पर जहाँ भी हाजिर होती हूँ तो मेरे ये शब्द ऑटोमेटिक निकलता है और स्वीकार करते हैं। एक ओम शांति में आत्मा देह संबंध से न्यारी। पावर आ गई। देह संबंध कितने खींचते हैं, कर कितने बंधन खींचते हैं, कितना सिर पर बोझ होता है, हल्के हो गए। मैं आत्मा, मेरा स्वधर्म शांत। दूसरा ओम शांति। सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा, पतित पावन ज्ञान का सागर, शांति का सागर, प्रेम का सागर। ज्ञान सूर्य भी है तो ज्ञान सागर भी है। वो हमारे को इतनी शक्ति देता है, ऑलमाइटी अथॉरिटी है ब्रह्मा बाबा के द्वारा प्रैक्टिकल लाइफ में बनाने के लिए। इतनी शक्ति भर देता है। तो मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूँ। तीसरा ओम शांति। अब जब समझा आ गई मैं कौन हूँ, किसकी हूँ, मुझे क्या करने का अभी, तो हर कर्म पर ध्यान है। भगवान ने संगम पर, ये टाइम पर हमको ऐसी समझ दी है। बच्चे जो कुछ पास्ट हो गया, अभी उसको पास्ट को भूल जाओ, या ऐसा मुझे याद करो तो विक्रम विनाश हो जाए। कि वो खिम्या रहम का सागर है ना। मनुष्य मनुष्य पर कभी रहम नहीं करता, खिम्या नहीं करता। भगवान खिम्या का सागर, हम कितने भी पाप किए हैं वो खिम्या करता है। तो खिम्या के सागर के बच्चे हैं, परमपिता परमात्मा की संतान है। करना क्या है मेरे को, एक पुराने पाप नाश हो जाए और हम आत्मा हल्के लाइट और माइट, लाइट भी मिल गई, माइट भी आ गई। उस लाइट और माइट एवरी कर्म में राइट कर्म कराएंगे। कोई भी रॉन्ग काम हमारे से नहीं हो सकता, व्यर्थ कर्म नहीं हो सकता है। इसलिए ये राय है, व्यर्थ बातें न सुनो, न बोलो, न सोचो, न देखो। तो क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव को खत्म कर देगा। पॉजिटिव पावर है। जब समर्थ संकल्प है, पावरफुल संकल्प है, पावरफुल, तो फ्यूचर के लिए पावर जमा करनी हो। अभी यहाँ ज्ञान सरोवर में ऊपर में बहुत अच्छा प्रोग्राम बनाया हुआ है। इनर पीस, इनर पावर, इनर पीस, इनर पावर।
अंदर की पीस पावरफुल देती है, और इनर पीस में रहने के लिए भी पावर चाहिए। अंदर पीस रहने के लिए, पीसफुल बनने के लिए भी कौन सी पावर चाहिए? दृढ़ संकल्प की। मुझे अंदर पीसफुल बनना है, लवफुल बनना है। जो लवफुल बनता है लात पर चलता है, अपनी धारणाओं को श्रेष्ठ बनाता है। तो ये ऐसी तरह से ऐसी पावर भरो जो आपके संग के रंग में और आत्माओं को भी ये पावर मिल जाए। स्नेह, संयोग, संग, उसमें तीनों इकट्ठे है। संग में ईश्वर स्नेह काम करता है, वो संयोग बन करके किसी को भी अपने संग का रंग लगा देता है। तो कमजोरियां खत्म हो जाती है। परमात्मा से मिली हुई शक्ति हमको तो पावर देती है परिवर्तन करने के लिए, पर दुनिया का भी दुख अशांति खत्म करने के लिए परमात्मा निमित्त बनाता है। ऐसे निमित्त बने हुए हमारे नाजिर भाई है, मोनी बहन है, और भी जो साथी सेवा में मददगार है। मेरे ख्याल में एंटनी भी वहाँ पहुँचा हुआ है इसी सेवा में। जो भी सेवा में साथी है सभी को ईश्वर से बड़ी याद स्वीकार हो। एक मिनट साइलेंस में। And so now I invite you to welcome B.K. Santosh Didi for her short talk. ओम शांति। आदरणीय हमारे गवर्नर साहब और आदरणीय मंच और उपस्थित भाई बहनों, 2 दिन से कल से लेकर के फ्यूचर ऑफ पावर की बातें हम सुन रहे हैं। वास्तव में देखा जावे तो पावर्स तो बहुत ही है, परंतु उसमें भी आज हम 2-3 बातों का थोड़ा सा स्पष्टीकरण करेंगे। इस शरीर को चलाने वाली जो चैतन्य सत्ता मैं हूँ, आत्मा एक बहुत बड़ी पावर है जो इतने बड़े शरीर को सारा समय चलाती है, जो अति सूक्ष्म बिंदु है और इस शरीर में भ्रुकुटी के बीच में निवास करती है। परंतु आत्मा की पावर पहले जिस प्रकार हम लोग देखते हैं कि शरीर की स्टेजेस है, शरीर जो है वो बाल, वृद्ध और मृत्यु की तरफ जाता है। आत्मा अमर और अविनाशी है, वो गोल्डन एज, सिल्वर एज में आकर के उसकी स्थिति भी ऐसी होती जाती है। आत्मा सतो प्रधान, सतो सामान्य, और जिस समय आत्मा विस्मृति में आ जाती है, अपने को देह समझ लेती है, तो उस समय उसमें विकारों की प्रवेशता होती है और आत्मा की पावर खलास होती जाती है और रजो प्रधानी बनती है और तमो प्रधानी बनती है। तो उसकी पावर भी कम ज़्यादा होती है। उसके बाद दूसरी पावर हम देखते हैं प्रकृति की पावर। तो प्रकृति जो है इसमें भी बहुत बड़ी पावर है। आज आप देखेंगे नेचुरल कैलेमिटीज़ के रूप में भी प्रकृति अपनी पावर बताती है। ये प्रकृति सुख भी देती है और ये प्रकृति दुख भी देती है। इसके आगे किसी का भी कुछ नहीं चलता है, कोई भी पावर इसके आगे काम नहीं कर सकती है। इस प्रकृति के अंदर भी इतनी बड़ी पावर है, परंतु वो पावर भी परिवर्तनशील है, क्योंकि हम सबको भारतवासियों को ये मालूम है कि जिस समय पर भारत सतो प्रधान था, गोल्डन एज था, उस समय ये प्रकृति दासी थी, सुखदायी थी। परंतु जब ये भारत सारा विश्व तमो प्रधान बना तो इस समय प्रकृति की स्टेज भी नीचे गिर गई। तो वो सुख भी देती है, साथ साथ में दुख भी देती है। उसके बाद तीसरी पावर हम देखते हैं
जो मनुष्यों के द्वारा निर्मित है वो है साइंस की पावर, विज्ञान की पावर। विज्ञान की सत्ता भी बहुत बड़ी सत्ता है, जिस विज्ञान की सत्ता को देख करके लोग जो वास्तविक सत्ता है उसको भूल गए। क्योंकि आज विज्ञान की सत्ता के द्वारा हम देखते हैं अनेक सुख सुविधाएं यहाँ पर हमें प्राप्त है। इस विज्ञान की सत्ता के द्वारा ही आज यहाँ भारत में बैठ कर के लोग अमेरिका अथवा इंग्लैंड जहाँ चाहिए वहाँ वीडियो कॉन्फ्रेंस भी कर सकते हैं, आपस में हम मिल भी सकते हैं। परंतु विज्ञान की इतनी बड़ी सत्ता होने के बाद भी लोग ये तो बहुत खुशी से बताते हैं कि आज हमने यहाँ बैठ के अपने मित्र के साथ अमेरिका में बात किया, परंतु एक घर में दो भाई इकट्ठे रहते हैं, वो बरसों आपस में बात नहीं करते। तो विज्ञान ने दुनिया को छोटा कर दिया, जो स्थूल डिस्टेंस है उसको कम कर दिया, परंतु उसने दिलों की दूरी को कम नहीं किया। तो ये जो दिलों की दूरी है ये कम करने के लिए विज्ञान की, साइंस की सत्ता नहीं परंतु साइलेंस की सत्ता की आवश्यकता है। और वो जो साइलेंस की सत्ता है, उस साइलेंस की सत्ता को स्थापन करने वाला, देने वाला जो है वो स्वयं शांति का सागर परमात्मा है। वो आकर के हमें किस रीति से आत्मा का स्वधर्म शांत है और हम शांति के सागर से बुद्धि का योग लगा करके अपने अंदर शांति भर करके अपने अंदर विल पावर को प्राप्त करके परमात्मा के द्वारा, क्योंकि परमात्मा ये शांति का सागर और शक्ति का सागर है, तो जैसा जैसा हम उसे याद करते हैं उसके द्वारा हमारे को शांति की शक्ति भी मिलती है और सर्व शक्तियाँ भी मिलती हैं। तो आज मनुष्यों के अंदर जो भी अपने कर्म इंद्रियों के ऊपर विजय नहीं प्राप्त कर सकते हैं, अपनी आदतों को परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, अपने संस्कारों को मिटा नहीं सकते हैं, वो सब मिटाने की जो शक्ति है वो परमात्मा के द्वारा हम प्राप्त करते हैं। तो और जो भी शक्तियां हैं वो सब परिवर्तन होने वाली है, परंतु परमात्मा की जो शक्ति है वो परिवर्तन करने वाली शक्ति है। इसीलिए परमात्मा को विश्व परिवर्तक कहा जाता है। वो आकर के अपनी शक्तियां हमें देता है, जिन शक्तियों के द्वारा हमारा जीवन परिवर्तन होता है, और हमारा जीवन परिवर्तन होने के बाद सारे संसार को परिवर्तन करने की जो ताकत है वो ईश्वरीय याद के द्वारा मिलती है। तो विशेष ये जो प्रोग्राम रखा हुआ है खास कि सॉफ्ट पावर क्या है, तो सॉफ्ट पावर औरों को इसका फायदा होवे, उसके पहले तो हमारे को इसका फायदा होवे, हमारे जीवन में वो मधुरता आ जावे, हमारे जीवन में श्रेष्ठता आ जावे जब दिव्य गुणों की शक्ति हमारे में आती है। क्योंकि दिव्य गुण भी एक शक्ति है, सहन करने की भी शक्ति है। अभी अभी हम लोग सुन रहे थे कि कैसा भारत में ये है जो कुटुंब इकट्ठे रहते हैं, परंतु आज हम देखते वो भी विभक्त हो रहे हैं। तो सहन शक्ति खलास होती जा रही है। तो शांति का सागर जो है, शक्ति का सागर जो है, वो आकर के हमें सहन करने की शक्ति देता है, समाने की शक्ति देता है, और सबसे बड़ी वो हमें प्रेम की शक्ति देता है। ये हमारा विश्व सारा एक परिवार है, हम एक ही परिवार के हैं, एक ही घर में रहने वाले हैं, एक ही पिता की संतान है। जिस समय हमारी बुद्धि में ये आ जाता है तो हम एक दो को श्रेष्ठ कार्य में सहयोग दे करके विश्व को श्रेष्ठ बनाने के लिए ईश्वरीय कार्य में मददगार बनते हैं। तो इसीलिए विशेष इन बातों को जानने की बहुत ही आवश्यकता होती है कि और सब पावर होते हुए भी हमें एडजस्ट करने की पावर भी जरूर चाहिए। अगर एडजस्ट करने की पावर नहीं है तो हम कभी भी अपने को औरों के प्रिय नहीं बना सकते हैं, औरों से प्यार नहीं प्राप्त कर सकते हैं, औरों के नज़दीक नहीं जा सकते हैं। तो अगर हमें सारे विश्व में एक शक्तिशाली बनने का है तो उसके लिए हमें सर्व को जीतना पड़ेगा, परंतु जीतने के लिए बाहुबल की आवश्यकता नहीं है,
उसके लिए आत्मिक बल की आवश्यकता है, उसके लिए हमारे अंदर प्रेम के बल की आवश्यकता है, और उसकी प्राप्ति हमें परमात्मा आके इस समय कराता है, जिसके द्वारा हम वो बल अपने अंदर भर के औरों को भी उसका फायदा दिलाते हैं। तो परमात्मा सर्वशक्तिवान होने के नाते हम जो आत्माएं हैं, हम भी शक्तिशाली आत्माएं हैं। अगर इस बात को बुद्धि में रख करके हम उसको याद करते हैं, क्योंकि आज जो भी याद करते हैं भगवान को, तो वो सर्वशक्तिवान है, परंतु मैं शक्तिहीन हूँ, ऐसा समझ के याद करने के कारण अपनी बुद्धि उसके साथ नहीं लगती है और मेहनत लगती है। कहते हैं क्या करें बहन जी, हम याद करने की कोशिश करते हैं परंतु हमारी बुद्धि लगती नहीं है। क्यों नहीं लगती है? क्योंकि हम अपने को शक्तिहीन समझते हैं। तो परमात्मा आकर के हमें ये समझ देता है कि मैं सर्वशक्तिवान हूँ, तो तुम मेरे बच्चे मास्टर सर्वशक्तिवान हो। इस स्मृति में अगर तुम बैठेगे, हम शरीक होकर के बैठेगे, तो तुम्हें प्रभु मिलन का आनंद मिलेगा और उससे सर्व शक्तियाँ तुम अपने अंदर भर के अपने संस्कारों को परिवर्तन करेंगे और संसार को परिवर्तन करने के लिए आप जरूर उसके लिए निमित्त बनेंगे। तो हमारी यही शुभ भावना है कि इस प्रोग्राम के द्वारा जितना हो सके उतना खुद को भी फायदा लिया जावे, हर एक कोई ले, औरों को भी इसका फायदा दे। ओम शांति। Your Excellency, please forgive me. We are most honored to have you address us tonight. Divine Sister Raja Jogini, Brahma Kumari Santosh Didi from Mumbai, Brother Nizar Joma, industrialist from Kenya, Brother Anthony Phelps, strategic marketing consultant, UK, Raja Jogini Sister Brahma Kumari Sheila, Director of Brahma Kumaris in the Northeast. Distinguished guests assembly here from all over the country and outside. Ladies and gentlemen, I remember Dadi Janki in the year 1910, when there was a conference in Tinsukia of the Brahmacharis, all over the Brahmacharinis from all over Northeast Assam. And there she compared her name with my first name, humorously, and blessed me a lot. So today, we have the opportunity of hearing her message to the world and to ourselves. I am glad to be here this evening on this occasion of a unique dialogue on the future of power. It is a very exciting theme for the modern man. Power, as we generally understand, is political power and economic or financial power. However, the greatest of all powers is Adhyatmika power, Shakti, or spiritual power. In ancient India, political power always meant Rajashakti or Rajadharma. In the Mahabharata, when Bhishmadev was on his bed of arrows and the Mahabharata war was over, Lord Krishna instructed Yudhishthira and his brothers to go to him and learn from him the true meaning of Rajadharma. Within inverted like a setting sun, if Bhishma departs from the world, this invaluable knowledge and wisdom would disappear with him, and therefore, O Yudhishthira, you go to your grandfather and learn Rajadharma. Lord Krishna said, accordingly,
Yudhishthira went to Bhishma Pitamaha, who was on his bed of arrows, and on the last leg of his life, he told him what Rajadharma was. According to these teachings, the power of a king or ruler should be used for upholding of dharma or righteousness. It should not be used in one's self-interest or in the interest of a group. It should be used in such a way that prosperity and happiness reigns among the people. In Puranic days, the ideal king was Raja Ram. Therefore, today we always say that the ideal state is Rama Rajya, and also of King Yudhishthira. In course of history, however, there are very few cases of political power having been wielded for the establishment of dharma or righteousness. As in the words of H.G. Wells, the great Emperor Ashoka was the only exception who, having won the Kalingan War, renounced violence in the interest of peace and brotherhood among men. Generally, political power wielded by a ruler has been misused for the furtherance of one's own ambition at the cost of immense suffering of the masses. A coercive state power has dominated the society. Accumulation of financial or economic power by a dominant few has been used to control the destinies of vast masses of people. Even in a democratic state, as it is seen today, crisis after crisis arises and financial imbalance grows with no credible solution at sight. The global financial crisis is an example. The United States, which was established on the democratic principles of governance of the people, for the people and by the people, is going through the highest financial crisis after the early 30s that completely shook the foundation of the capitalist society. And the gap of economic inequality has grown between the rich and the poor. The same story is to be seen in Europe today, which at one time was the dominant imperial power ruling over the rest of the world. Even in India, which has got an ideal democratic constitution, violence, militancy, and extremist activities are growing. In the name of ideology, Marxists, Maoists are indulging in mindless killing of innocent people. On the economic front, the rich are becoming richer, while millions of people live in abject poverty, ignorance, and indignity. Political empowerment, economic empowerment, educational empowerment of the deprived masses, and the general empowerment of women are all very good slogans. And also, ideal programs are being chalked out to implement them. But unless there is a change in the mindset of individuals, all the programs would breed corruption and irregularity, inequality. There is wide-scale prevalence of violence and indignity against women and children in our society. A change of mind is what is urgently needed today. It is nothing but a spiritual one. It must start with every individual. Every man should practice what he preaches. A man must live at peace with himself and his family. A man may be highly educated and highly blessed in life. He may earn enormous wealth to live with absolute luxury, but if he lives in constant tension and his mind is full of lust, anger, jealousy, and greed, he cannot have peace and tranquility of mind. There would be no peace in family
and in neighborhood for such individuals, as a result of which there would be no peace in the society. Without spiritual empowerment, the paradise of Ramarajya is a mere imagination. India is a land of spiritualism. A long line of spiritual teachers or Sadgurus have appeared all through the ages of its history. They have taught us as to how to lead a righteous life and as to how to use one's political and financial power so that one could get utmost satisfaction. It is our good luck to find that Brahma Kumaris are trying to fill the gap of spirituality by bringing about a spiritual revolution in the country in particular and the world in general. This revolution is based on the basic idea of brotherhood of men and fatherhood of God. Mata me Parvati Devi, Pita Deva Maheshwara Bandhava Shiva Bhakstascha, Bhavanam Bhuvanam Traya. Vasudhaiva Kutumbakam. I am glad to know that this institution of Prajapita Brahma Kumaris has completed 75 years of its inception since 1937 and is rendering social, moral and spiritual services to all sections of our society through its more than 8,500 branches in 133 countries spreading over 5 continents. I have been apprised that it is affiliated to the United Nations as an NGO and holds consultative status with ECOSOC and UNICEF. I heartily congratulate Future of Power team participants from overseas, Brahma Kumari Shilaji and her dedicated team of divine sisters and brothers for selflessly seeking upon themselves the stupendous yet highly commendable task of restoring values in society through spiritual empowerment, and thus once again restore our beloved Bharat to its ancient glorious future, ancient glorious culture. I conclude with the Vedic Shanti Mantra, which stands for peace for ourselves, our surroundings and to the world at large. Dev Shanti, Antariksham Shanti, Prithvi Shanti, Apah Shanti, Oshadaya Shanti, Vanaspatah Shanti, Vishwadeva Shanti, Brahma Shanti, Sarvam Shanti, Shantireva Shanti, Sama Shanti Redi, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Jai. विराजमान हैं आज ये मुख्य अतिथि रूप में महामहिम राज्यपाल महोदय जी, लेडी गवर्नर ऑफ असम और संतोष दीदी जो बॉम्बे से आई हैं, एवं इस प्रोग्राम को आयोजन करने के निमित्त निजार जुम्मा जी, एंथोनी भाई, मोरनी बहन आदि आदि। आज हमें बहुत खुशी है कि हर एक इंसान अपनी पावर दिखा रहा है, लेकिन वास्तव में कौन सी पावर महत्वपूर्ण होगी वो हम नहीं जानते हैं। तो फ्यूचर ऑफ पावर के द्वारा हम सब ने ये जरूर समझ लिया है कि सबसे बड़ी सॉफ्ट पावर वो है स्पिरिचुअल पावर। और उस स्पिरिचुअल पावर जब हमारे भारत में थी तो भारत में एक धर्म, एक मत, एक भाषा थी जिसको ही राम राज्य कहा गया। हम सब की ये इच्छा है कि पुनः ये भारत राम राज्य बने, जहाँ एक मत हो, सुख शांति हो। इसी उद्देश्य को लेकर ये फ्यूचर ऑफ पावर का आयोजन किया गया, जो कल भी था और आज भी हुआ।
विशेष इस प्रोग्राम में हमें उत्साह देने के लिए हमारे राज्यपाल महोदय जी, जो सदा ही हमें उत्साह देते रहे हैं और देते ही रहेंगे, आपने आकर इस प्रोग्राम की शोभा बढ़ाई है। इसके लिए बहुत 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 फ्यूचर ऑफ पावर की ओर से, प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद, वोट ऑफ थैंक्स। एवं उनकी सहभागिनी फर्स्ट लेडी ऑफ असम श्रीमती गवर्नर जी, वो भी यहाँ आई हैं, इस प्रोग्राम की शोभा बढ़ाई है। इसके लिए उनका भी बहुत बहुत हम सभी दिल से हार्दिक धन्यवाद देते हैं। इस प्रोग्राम की और अधिक शोभा बढ़ी है जब हमारे नॉर्थ ईस्ट से बाहर महाराष्ट्र जोन से पधारी संतोष दीदी जी, जो आकर इस प्रोग्राम के अंदर चार चांद लगा दिया है। तो संतोष दीदी को भी हम सब बहुत धन्यवाद देते हैं। इस प्रोग्राम के आयोजन के अंदर सहयोग देने के लिए 2 महीने पहले से ही हमारी मोरनी बहन ने यहाँ आई, उन्होंने सबको इनवाइट किया, मिली, आप सब जानते हैं। उनको भी बहुत बहुत हम दिल से धन्यवाद देते हैं। इस प्रोग्राम के अंदर एंथनी भाई, फेडरिक भाई, सिस्टर बेटी, श्री राम भाई, सभी जो आकर हमें यहाँ सहयोग दिया है इस कार्यक्रम को बढ़ाने के लिए, सुंदर सुचारू रूप चलाने के लिए, उनका भी हम सभी बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। अंत में हमें प्रोत्साहन देकर ये कार्यक्रम करवाने के लिए हमारे क्या कहूँ, बड़े भाई कहूँ या क्या कहूँ, निजार जुम्मा जी ने हमें बहुत प्रेरणा 2 साल पहले ही दी थी। लेकिन कहते हैं समय बलवान है, समय से आगे, भाग्य से आगे कुछ भी नहीं होता। तो समय आया और आज गुवाहाटी की नगरी के अंदर सरे आसाम के लिए ये कार्यक्रम रखा गया। तो निजार जुम्मा जी का हम सब जोरदार बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और हम आशा करते हैं कि सदा ही सहयोग देते रहेंगे। ये कहना हमारे लिए उचित होगा, अगर आप सब यहाँ नहीं आते थे, ये हॉल में कोई ना होता तो हम फ्यूचर प्रोग्राम कैसे करते थे। आप सब भी जो यहाँ आए, अपना इतना सुंदर समय दिया है, इतना सहयोग दिया है, उसके लिए हम बहुत बहुत आपका आभार व्यक्त करते हैं। सदा इस तरह मिलते रहेंगे, मिले हैं और मिलते ही रहेंगे। और आपको हमारे रूपनगर स्थित विश्वविद्यालय के अंदर आने का बहुत बहुत हार्दिक निमंत्रण भी है। आइए और लाभ लेंगे। ओम शांति। Please be upstanding for the national anthem. अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता।